Ing buri ning customer tamu itang makabibu at preskung gupit. Kaya gawan taya ing kayang request, gamitan tayang 1.5 guard keng makapadurut. Kailangan saktu mu ing agud tamu, bang kanita akua taya ing saktung katas ning gupit ning customer tamu. At saka tamu mag-close lever. Gawa tamu ing pinaka-guide tamu, bang ta pare-pares ya katas. Kailangan saktu mu ing kekatamung agud. Kailangan e ka pasmadu gamat. Okay, bat mag-open lever ta ken. Kailangan pare-pares ing kekatamung agud, bang ta pare-pares ya namang katas. E kayu manos gamat kaybat yung menggupit, bang kanita e kayu pasmadu, e kayu gagalgal gamat. O, tsaka taya gamitan na number 1 guard. O, yan ing katas ning gupit ning kekatamung customer, uling estudyante ing customer tamu, kaya anti yan ing pegupit na. Bang kanita kanu presku ya. Great! O, tsaka taya gamitan na 0.5 guard. Bang kanita, ilako taya itang dugtungan o itang pisanib na. Banyang mapinung lalon. Okay, ba gamitan ta ne ing hair trimmer. Kaya pabaliktad taya ing gagamitan kekatamung hair trimmer, bang kanita masanting yang aitan. Sagad ya pangan ing hair trimmer kapag ka makabaliktad ya, maligwa yang aitan. Okay, bat pag-overcomb ta ne, lako taya ing sobra-sobra keng tagiliran. Yang kala-kalalin taya mung pamawasan, uling e ta naman mamaligwa. Bang kanita maligwa niyang bawasan keng gunting pota. O, tsaka ta ne pamawasan keng babo. Uling makapal ya buak kekatamung customer, mataba ya ibla. O yan, medyo kikinis ya pa ing sukle tamu keng kayang buak, uling makapal ya. Bisa yatang managinis. Tsaka ta ne pemawas keng gunting. Tsaka taya samasan ing kayang bangs. Okay, bat paglako ta ne itang pakausli keng gilid. O, itang amun undang sobra-sobra. Kailangan biasa kayu nga magplangketa, ing ausan dang balasbas. Bang kanita mapinu ing gupit yu. Kapag ka nakapinu ing gupit yu, siguradu balik-balikan da kayu reng kekayung customer. O, gagamitan tayang magic pulbo, bang kanita akakit tamu itang sobra-sobra, banyang mapinu gupit. Ita mu nya dakal tamu lagi customer, uling bibie taya itang ustung serbisyu. At takapinu ta reng karelang gupit, uling yang buri da reng kekatamung customer ta itang mapinu la urud. Nya balik-balikan da katamu. Kailangan malis ya pangayait, uling kenya lunto ing santing at porma ning kayang gupit. Ing urud ning kekatang customer, o ining ausan dang high fade. Reng aliwa, ausan de high cut. Uling nga ne kapresko ning gupit a ini. Nya potang lungub ya keng kayang klasi, ane kapresko na pakiramdam. E ya mairita, e ya mu naman makaimpal pipawas. Anya ing kayang pagaralan, masanting lulub keng kayang kaisipan. Uling ane kapreskong pakiramdam. Wow! Anya, o ini nga urud a makasanting lalaki. Lagi yu subaybayan kekatang haircut tutorial, uling abalu ku, abalu yu naman.